Ҫӗнӗ тата кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем хыҫа юлчӗҫ. Унта та кунта ҫӳп-ҫап ешчӗкӗсенче ӗнер ҫеҫ ҫемьене капӑрлӑхӗпе савӑнтарнӑ чӑрӑшсем выртнине курма пулать. Чӗрчун тусӗсем ҫапла тума васкамалла маррине палӑртаҫҫӗ. Хӑйӗн уяв тивӗҫне пурнӑҫланӑ ешӗл йывӑҫ тата та усӑ пама пултарать. Тӗп хулара пурӑнакансенчен нумайӑшӗ ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ маррине пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗрчунсен кӗтесӗнче кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ кунта 147 лӑсӑллӑ йывӑҫ вырӑн тупнӑ. Кӑҫал та акцие пуҫарнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла. Типсе кайни, хими хутӑшӗсемпе сапнине илмеҫҫӗ. Вӗсене кашни кун 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Ешӗл йывӑҫа ку эрне вӗҫӗччен, кӑрлачӑн 19-мӗшӗччен пухаҫҫӗ. Ковчег чӗрчунсен кӗтесӗнче чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Лӑсӑллӑ йывӑҫа апатри витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне айсарӑм пек усӑ кураҫҫӗ. Чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ вӑл.